Нунам робот-влак нигунам алмаштен огыт керт. Мутем кюсото влакам оролышы да аралышы ең влак нерген. Та чымарелышты пюртыз памятниклан шотлалтшы витшыды нара оту улы. Та шнуй вер влакам кузе түткышышты кучат. Вет кумалмы верыш марикалык эше шым түже мутлайы ончычак кошташ тюнгалн. Юмо дек чакрак лияш, тюрлю нелылык годым полышым йодаш марикала кюсотыш вашка. Кюсотышко лектын кумалмаш маримландышты тачат ила да тюзлана. Илалшы еңжат, самырыкшат, чон ижмо почеш отышко лектыт. Таче марилышты кучшыды нылле кюсот уло. Тышечен кумшыды колыкандаш отым реестрыш пуртенет. Тоштер да шанча пашаен гулакын тыршымаш дене кажны иен ныл кут кюсоты ден реестрыш пурташ документ ямдалалтеш. А кумалтыш влак тюншотышто ял воктен улшо кюсотыла. Таш кешлер мемнан кумшиды колышым отышты Мариевшты кумалды серта. Отым реестр вел огыл, мы отым уже ашалена, шымлена, тушты кумална, эректена, тиды куку паса. Мемнан улы тизапышты уже Мариевшты гына лучкынары тыгай обсинына улы, мы рыды обсинымыштынына. Мемнан онзен бұд. Шкенан тагна ирвел самиш тоже шкенстан общинам старт полсенна нунен кастушке рида общинастула мемнан тагая община сошен угар манаста сошен мемнан кумалда серта татарстана с ми кумалаш костана нижне новгородс куда кумалаш костана удмурт дисте кумалда ка удмурт калакам мари калакам оляшка нуно тоже тагай Кукузаны кучемеш уже шке отыштым шымлат, регистрацийым штат. Кюсотышты кумалмаш тыгла пюртысыш мен коштмаш гына огыл. Титлан ончылгочак кечым палемдат да ямдылалт шогат. Кумалмы верышты айдеме шкенжым сайын чаткан кучышаш. Кюсотым калык юмо ден ваш мутланен шогымо. Кугу шулыкан вереш ужеш. Сатлан тудым арален да эскерен толеш. Отым ял калык шкеже арален шога. Но улы закон-влак, түрлі закон-влак, куда и реестр шпуртымы дене аралалтыд, кунам тиде отым реестр шпуртынагын тиде пюртыз памятник семын шотлалташ тюнгалеш. Ик Росик үкшітан мемнан тагая кугу отына улы тезвенигавы кундемышты, тут уже федеральный значенішты аралтышты шотлалтеш. А тагеже отым ялкалык-влак шкешт аралат, кушты община влакулыт, кушто наен влакулыт, нуно кажныже шке ял воктенсе кюсотым палат, кунам кумалтышлеш, кузе, могай калык коштеш, сандене тендам калык шке арален шога. Пытартыш жапыште те тагай соцсетиште лектын ыл. Возгалымаш влак, отым аралыш тагай профессий улы манат, куды нигунама ток йом. Но тиде профессий огыл, тиде чон кумыл йодмы почеш мемнан онаен влак шке арален эскерен коштат. А адакшым вет кызыт лесник влак улыт, чыла сомылым нуны эскерен шогат. Але арендатор влак улыт гынат нуны палат, кушты могай оты улы, сандене мемнан онаен влак нунын деке лектет, ойлат тышты оты манын. Калык пала, кумалмы верышты глай, амал деч посна пурен лектын кошташ огеш лий. Тиде илыш правилым ешышты изинек туныктат. Сатлан самырык тукумат тидым пален кушкеш. Отым оролышо посна ен уке гынат, тиде сомылым ял калык пырля шуктен шога. Онда кюсотовлак печен налмы лийыныт гын, кызыт печым шуен вашлият. Ожно гын тиде вольык пурымы деч ышталтын. Палемдыман кюсотовлакын кумдыкыштат изи огыл. Ик гектар нарат улыт. Гектар деш шағал нарат улыт отын кумдықшы. Но тиді кузе кумалмы шуктен шоға тиді дені калдалтын. Түня кумалтыш, әлі ял кумалтыш. Но тагеже посна ор ойырымы отыжы кумдықшы улыт ял воктенжы. Куды вот тиді кумдықшы отыманыт. А кумалтышы мизира кумдықшы гына ертарат, но туге гынат отыжы кумдықшы кугурак улыт. Шошым отым ерікташ лектет. Кумалтыштеш, а кунам же кумалтыштеш ондеш, арня ондеш, кок арня ондеш, кузе ялкалык ден кутрен келшат, отым эрыкташ лектет. Тыгай кугу тӱшка сомылым тарвалтыме деч ончыч, онаен-влак пырля погынен каҥашат, ыштышаш пашам радамлат. А кумалме верлаште шошо гыч тӱҥалын, латин дешымше декабрь, теле Миколо марте кумалтыш-влак каят гын, моло жапыште тудым эскерен але эрыктен шогат. Онаен-влакын пашашт ик татланат огеш шогал. Кызыт коҥга пайремлан ямдалалтыт гын, черетыште шошо ял кумалтыш-влак, вара ага пайрем.